¿Por qué se escuchará más un cajón en un auto y si lo cambiamos a otro, este se escucha menos? Pues esto tiene mucho que ver con la forma que tiene el auto, y más si tiene separaciones de cajuela, la cabina, etcétera. Ya que por ejemplo no es lo mismo la cabina de un bocho, que prácticamente es una sola pieza, a diferencia de cómo está un Jetta MK7, que está separada la cajuela y donde van los asientos. Y más si tiene algún tipo de respaldo metálico entre la cajuela y los asientos. Todo eso influye para que un cajón se escuche más en un auto que en otro.